ni sawa nari ntuje ngaha nyene umunsi urabona ko nta kazi dufise konje niyo mpamvu marabize ntereka ndaza ngaha natwe turayaga umugore mu rugo ubona ko atanu umwanya twigera turonka aho kuyaga usanga kenshi ndi bize nawe kandi uri bize nyumva tuza gutunga umwanya wo kuyaga n'abana mbona bagiye gukina kuyaga nta ngorane twoyaga imashini ndazi nta umutwe ntumva kumenetse kuba wiriwe ku mashini kaya kazi twe twarakamenyereye yego ne nkubu womenekaho no cambaho gute ntigizwe nyine kuvyemera byose nkabiri kandi she umutwe umenetse uzohora ucuga umunwa amazi menshi birahera yego wewe unywa amazi utari mbwa nawe nushima nukuri iyo mu masoro n'imezi igomba imeneka ari kuremerwa n'indya ireka mu ndakubwira hari ikintu utazi mu bisanzwe umuntu afise akazi icari karakora ibintu byo gufungura ntibigera biza muri we biruko kandi gusa bihora bingerageza renda kubwira utabinsiguriye nyene j'ivyo birangerageza nashize nk'indya ku meza nkaca nsanga hee intuze ishazi nizo ziriko ziraza gucura oya nukuri je ndababara erega ni gutahura wewe utagasuku kubera amafaranga sivyo none ntayarondeye ejo gacura n'ubundi mu bingwa yifitiye inoti numva yuko nzo barajya ivyo ntavyo nokora je kare abagore urumvura nyikeka yasi ukwikeka systema n'imbuzuku urazi gico ndayivuze ukuri gushira mu kuyaga sivyo nk'ubu nk'akarorero w'umukenyezi sivyo umugabo wawe hama ntarondeye inoti kugira ngo agutagatishe akashaguma yibereye ngaho gusa ari uwo kurya uwo kuryama atanu tugashura mu bingwa yifitiye inoti aha kwene wosura kuvuga ngo she oya no bivuga urumva rero naco uyafise nkajya ntuzi ko naco ufise imodoka imwe kweli ubu nizibiri wewe nawe umbwira ivyo rero ngo bandi boca bantwara urumva sinari nakunze nakubona tuvyihoze rero sisa urambwira rero ukumwene nyene ibintu bipanze hama muri na gahunda yawe niko muri iyi weekend dusohoka je nana kiwe mbere nenda bikumbuye tuzosubira hahandi mbese aga surprise ndaguteguriye kiki oya ne surprise bayivuga umukozi tuzoja mwana oya tuzogana twenyene tugenda turaba sawa nana kiwe ndi tayari babiryohererewe yo reka okay cyane nyene hanyuma sheri sawa kenza nk'amazi yo kunywa umva nyote ntangora Namahoro nimpore eko umugabo wawe ni hari none umugabo wanje washaka uwiki nivyo nashaka ndamubwira byerekeye iki yaho umusanga ngaha mu rugo byo ku kazi no kumusanga mu rugo n'amakosa kukazi muzovuganira ku kazi kandi umukobwa ndakubwire ntakubesha wese bwa mbere ndakubona no kuri WhatsApp ivyo vy'akazi nta nivyo munavugana simbona ukuntu wacu uza wisheshembetse no kugasaji wanje cyahuze kuntera kumezuko none ko hari ku kazi yabamukeneye kandi we abamama bubu uyoberwa ko bafise abagabo babo uyoberwa ko bagize gute n'ukuri byo bamuri hakungerageza abashana ukuri ega dukorana ku kazi n'ukuri je n'ukuri ndagusavye n'imbabazi sinzosubira kubona utumbereye ngaha kuko uri kurangerageza bamuvuganira hiyo nyambara ubushutwa nyambara ibiki muvuganira hiyo muhereze hiyo pana kuja muza kumvogera naho mba ko ari kugasaba nuteterwa n'ukuri sinumva ukuntu wokubahuka no ngaha uzi n'ivyo muvugana nivyo kukazimara kwe ubuzi bw'iminsi byatereka kudendeza shaba abanyakazi bafise indero oya nukuri mbabarira nukuri ntuzosubire kuntumberera mu irembo bana abadamu b'imyaka ndumva ko nukuri baramumeye bangeza ahantu reka niyo ngenda hahebe mana ndumva oya Vipi? Ni sawa zamu ni gute? Ni sawa. Mabuja ni hari? Yarowa maki. Nada mukeneye akana shaka tuvugana. Wewe umufitaniye imigami ngana gute na mawe ndagira zamu wewe ureka kubaza byinshi ni nta bagabo ngaha baza kuraba ngaha mabuja ngaha. Nivyo shaka tuvugane kubera n'umugabo we tukorana ku kazi. Tukorana ku kazi. Ngenda muguhamagarira. Muhamagarire gera ningoga.
Mabuja. Mabuja. Ari umuntu aje kukurondera. Mabuja. Hari umuntu aje kukurondera. Sinzi ko ari umusore, sinzi ko ari umugabo, simenya. Zamu nawe urahebuka ntweza. Hari abasore bakiza kunda bajewe. Atwe. Mama yanje. Mubwire karibu. Karibu. Murakoze. Karibu rero. Ni sawa. Ni sawa muraho nawe. Eko turashimye. Hama karibu mukuri mutu yagira. Asha murakoze kabisa. Eko. Asha nagatebe wari wakaza birenga. Nyene niho namye nicaye. Eko karibu numwicare ko. Asha urakoze kabisa. Bana wabereye. Uce naho. Oya data. Asha abire musigaye usa neza. Ubwo mubwire ko ivyo ari byo bikugenzera ngo gusigaye usa neza. Asha ariko nyine umuntu ariko araraba. Kandi rero je ico nama mbona ku bantu b'abagabo. Abagore murashobora kubona ngo basa neza mugabo abagore banyu mutababona yuko basa neza. Oya harya bavuze ati umwongo umwe wonza inyoni ndetse. Mbese urakomeye. Ahubwo zana gatebe tuganire. Oya, oya urambwira ibikugenza ntabwo. Zana gatebe tuganire. Mubize yagonya nubireke. Shiranga gatebe tuganire. Asha nawe gasize kure. Kana kegereza kugira ngo kubera iki nase nari kuvyumva kwera shaka tumoterane reka biragoye. Oya. Bega nukuri. Oya hari nyicaro nyene umugabo asaze twicaranye umengo yo vyakirana naho yo basenga nukuri pe yoca yiyumvira ibindi bintu. Sha izo bintu yo kwiyumvira. Honyine nyene turakorana ku kazi. Basi nyene mbiri cyakugenza byo kugenzwa n'amahoro kweri wewe. Ukuri ngenzwa n'amahoro gusa jewe ndikunda kwihweza. Nukuri vrema. Basi uravuga utankorako. Ntibikunda kubera iki? Waruvuze ngo sheri? Nukuri jewe ndikunda kuraba. Vuga ibikugenza para byo kunkora kusubira. Ni nkubusheri wanje yo caza no cyazigura gute. Vrema je ikintu kingenza. Nukuri je ndagukunda. None urumva wirengagize ku vyuzi je ndafise umugabo wanje. Kandi ndazi nawe urafise umugore ucuva ngurankunda nkunda gute. Ivyo ndabizi reka kwirenga. Oya vrema nukureka kungerageza we. Oya mbabarira none. Uvuga ibikugenza pa. Reka we nukuri. Ubase waje kunteranya n'umugabo wanje. Je sinaje guteranya. Abantu nyemera dukundane ndakutakatishe. Nyambari ari micoro baguhaye ngo ugomba nyahukanishe. Nukuri Yesu akundinda. Si micoro, jewe si micoro. Si micoro jewe. Oya mbabarira none. Jewe ndishereye wawe. Kandi byamunyene sinumva ingena yumva ndiko ndavuga cyane akacaguma yicaye iyo. Reka zamu. Oya. Jewe ndakwiyumva. Unyiyumva mu guce kandi ufise umugabo jewe. Twambikanye impeta bene umurango babona. Ujya mugabo siwe. Oya nivyabigerageza kuri. Imana ndindi bigerageza nk'ivyo. Sikigerageza. Kandi umugabo wawe ntiyanumye. Hoya. Atari umugabo yagutumye hari ubundi yagutumye kugira uze kungerageza. Ni jewe nyene. Kandi ntibikabe. Ni jewe nyene sinakugerageje kandi harero naje. Jana kuzamu. Mpereza bazi nakabizo. Gute naho. Gute kandi je mfise umugabo nkunda. Agwe mabuja. Urya siwe. Zamu kubera iki wumva ndiko ndashwana nta muntu nze kuraba bituma shwana. Nini mugabo. We waje kuresa cyangwa Sinumva waje kumubwira ibyakazi ngakwa byatabuja gutuma. Wegenda hariya genda kubwire. Musohora. Nimba muba inkombe zirikazigereza ngaha. Nawe ngo muri ko atina. Ibana ndekura ndekura kandi ako adakabuja. Yazanye intare y'umuzamu. Yatira kuza gutyo. Uzoze muri itonda. Umuzamu rwose. Undi munsi nzogutatura. Ni sawa na.
Nyamungu Ivete nyene niwe wasubiye kumutelefona reka nicaye numva ivyo avuga Ive ndakubaze Ive ndagusubiriye mu kumugabo wanje uveko nta soni kumumbwira ngo muvugana ivy'akazi kumbe umeze uko Ive kubera ko umugabo wawe atakubumba ndakubaza kubera ko umugabo wawe atakubumba Adome ure kukazi gusa Ivete ndagusubiriyemo urumva se mpora ama message mwandikiranira ama SMS twandikaneni Ive ahubwo ngenda gutwenza Ive ushaka ko nzoshikira umugabo wawe aho nzo gutorera abagabo nyene tubijemmo batwumvirize ngira niho wabona yuko nashavuye Iremeni gende ure kukazi nta kindi Wowe uzi nashaka kumubwire Cyangwa Ive nimishiba ndiriye kugira nzogwara umutima Ariko nta nisoni ugira gaguka natwenga burya Ivete nukuri ariko amaje twahura no mu nzira urazi je ko twobiheza Nogire ko ari gutesha duhure kukazi ega nakazi Hago nta nindero ugira Ive ndakubwire ribe ryambere riba ryanyuma subiye kubona inomero ziwa mu telefone y'umugabo wanje nzoca nshikira umugabo ndabimubwire Uzombona emere nuwo ndiwe Eje kwe gutaje kukazi uno musi ubona ayo gahunda afise kubera nemwe ko mutagiye kwanza tugende bari kugenda tutakubona mbize ndababwire kabagenzi banje je ndafise ikibazo ngaha mu rugo ikibazo nyabaki afishije umuntu nuvuga ikibazo mfise aho njya mukobwa Ivete wa umwe w'imishatsi nkuko yirabura dukorana afise imishatsi myinshi afise niye ujya nyine habaye nabajya abandi bakobwa dukorana nukuvuga iyo banterefonye ari iby'akazi umugore akandi ndabona nita bya peri ubwo nyene beef itanguye washu reka gutwenga Meza DJ uyu mujama ndayimubwira aho jya Ivete ahubwo umugore wawe usanga ari mukuru uzomuhona gusinata nimbe wamugweze umugwe amajambo y'uburofa iradya kandi rero ngaho karama kwako tubwiye mbize ndakubwira bamwe ukuntu byagenze no kuvuga Ivete hari gihe twira guhura ndi kumwe n'umugore tugiye ahantu hama turaramukanya tubisanzwe bazi cyashize tuvanye gusa bifu yari itangu ngo nuwo gusigaye ngo ubona ko mukwiranye ngo ibikiyarandagata mwe ntazi no kumenya uriko uramvugisha kwihaga je murambona kiyo ngiso so umviza bro umva ndakubwire bro we nukuraba ukagenda mukaganira kidogo ubimusigurire bimumvishe hanyuma niyagutahura bizohera abagore barakunda kurakara cyane ndazi uko abagore besha abagore usanga akunda umugabo cyane urukundo ivyo DJ umviriza nawe nshonguma ngarukako ne wewe murugo mubanye gute n'umugore kibazo cyambe nenda cyakubaza none eske ibyo mukobwa Ivete nimba barahuye na madame wawe kamutelefona bari kumwe naho bikicireke icyakazi harya madame wawe lazima yumvira ibindi shagusa je nibaza vraiment abandi bagabo siko bameze no kuvuga arancunga ntakena ko nitabana telefone y'umukobwa haho nigihe uribuka wa musi wigira ku telefone wumvise aje nitavye umugore no kuvuga telefone irinzi sona rero naho bari umugabo uzobona gukwa ayinya agaca yumviriza yumvise ari umugabo uzobona gitera nkari madame wawe arakatse muhungu shaje nibaza abandi bagore ntibameze kujya kwinewe umugabo we telefone yagutwaye shawe yaho babana n'umugore wanje kubisa makofi sona bana telefone ikibazo aguma yajinyitse mengo yari ibiraya telefone yantwaye mana yabwo ndiko numviriza ikiyago cyanyu yo murari kurati ayatuma amaseze usanga nabwiye umuje bakunda amaseze sare ya Jefrema ibintu byo mu rugo byanteye stress ndiko ndibwira yuko nova mu rugo nkabura amanza kuja hanze nkava mu Burundi nyene kugira ngo ndabe yuko umugore wanje yotekana basi mu mutwe mwe mucumva gutebaga ojo jewe impanuro no gutekerera kuruma no kuno bigenza wowe no kugenda akiri kare tumkakiyaga kidogo kebuke mkakiyaga n'umudamu nawe uri umugabo umugeza kwitwara nk'umugabo imbere y'umugore ashavuye ngamutwara gahoro ishavuka ari mu mara
atera inkuru erega agiye biragoye hanyuma rero gaca ntangura kumutera udukura twenga ryoherwa aragukumbura birashoboka usanga wishiga ibintu by'akazi ibyo bintu by'akajya akazi kawe nawe karakubwira bize sana cengiye kugerageza uburyo bwose nkabona bibandanije je muzokumva ndabasezera ku telefone je nagiye vraiment nubwo niko bimeze izo navyo akazi n'akazi ahubwo nta mugabo aturugo iyo bibaye ngombwa urabanza ukavaho gatoyi kugira ngo kumbure abone kijya gihanga mu gihe utari mu rugo abona ati bwa ndi wa mugabo wanje naho ndamushwanira afisa akamaro muri umwanya yaba yari ngaha twari ko turabyana basi ndahera bihetse nuko ahubwo ewe ikindi naco nkuko ndabibona madame wawe so nyine gusura habe mwicaye basi n'umwanya mutoyi mu kigo ico kibazo bajya naho ku kazi bajya ba Yvette sivyo umuhe umuco kuno bimeze atabitahuye bibaye ngombwa ejo zo mutondera ukatse ati yibonere basi reka amafaranga yakora hatya shawe umugore waje ntawe uzirima mwo uzokubitwa imigere mu menge urabuzi neza nyene naho nozana ku kazi je aho dukubitana twebwe yashare ko umugore n'umugore umugabo arenze umugabo mwebwe rero mviza nababwiye babona amasaha hageze je nagomba tumere nk'abajana hama ndabahagafana kamwe nyene aninyotewe zaje no mifanta aje nkunda ifana nizabarokore jewe nywamustere muri mbore kwa mukwiye mwese ifana nizabarokore reka tugire muri mbore kwa mukwiye niyo mpamvu n'umugore agutera ubwoba niranza na Aziza ni mimi ni kimya sana jua na ingia moyo wangu ambieni amazake Odi. Karibu mzee. Niyo muri. Mwe. Mtu na deni. Yana ni. Weshimiwa vipi? Ni sawa kazama. Mwe cyenda shima kwe. Muraho mukomeye. Muga urakiye kandi uragusokoza. Ari ukuntu nyene busa. Nivyo mu gisagara n'ubu kuko moyingo mubona ndamenya oya reka. Iyi ni mvubu. Ni cenya. Iyi ni mvubu ya mugendo n'amakire. Ano ko tugendo n'amahoro hanyuma. Abo ngaha niho bari. Databuza yazindutse agenda mu gitondo. Yego. Mugandazi mabuja yoba kiryamye. Mwana ari uw'amahoro. Wani uw'amahoro kabisa. Nanda mukeneye sinzi ko no muronka. Hagufi kugira ngo Tabuja yarabujije ntihagire ibisore bizo biraza ngaha. Oya ntagora neza hamo jewe nta bintu by'intuzeye ivyo ndabirenga ndakuze. Okay naco. Reka ndamarawe ko mabuja ariho. Sawa ubukoze mumpamagarire. Mabuja. Barakurondera. Bese mbonera ari bandeke yebuwe. Bayura bibonera. Nukwira ndaje. Mbona ba sakatse. Karibu umuntu ni mama ndandera. Ndwe kwa kurondera murakoze. Karibu ngaka gaceberero mu cyane. Basha murakoze kabisa. Anagenza urugendo rurerure basha. Urako n'umuntu agenda simba amazi. Basha. Nena intebe mufisa yonyere yabashitsi niyi mwicara no ku ntuze ku madobo. Ndazi sibirebere mbwira hanyuma sura kuryama buturamvye wowe. Nari nabwo umugabo ko ingwaye nyine nko cyasanga twicaranye namwe ngo yo vyakira nabi. Niho vyakira nabi umugenzi. Basha umugenzi wanje kabisa turakorana. Uramumenye nyine umugabo wanje. Turamana. Muca ndakubaza ibintu n'abantu jesha. Zibikimata. Nubwivyo ndakubaza. Nkoreza. Basha ntuzocire n'amata hasi ngo bimubwire kuko nibangoma ndakubwira. Igufure ku munwa. Jembarira we. Turazi umugabo wanje ubukume ngo yahindutse. Gute naho ayo makuru? Reka mpungu. Aha ubu yirirwa abantu bose uziko bakorana babakobwa. Gome. N'abagore biwe.
Mwiyo telefone nahora mbona bayaga ivy'akazi ubu rero vyarahindutse mama. Ni sheri nahora numva ngo ni chef ubu ni sheri. Urumva ubusisinzira buri munota telefone ngize ati mbega nkamubaza sheri ivyo nibiki ndiko ndumva mu telefone ko atariko vyahora nakazi kagwiriye baraguhinduriye akazi bikaheba bikancanga. Mama wanje n'amasaha yo gutaha ubu rero yarateye iduga. Ushobora gusanga ya amatelefone menshi abakaratu mu muzigo akayogoro. Oya nawe hashaka ubufyi nazi. Ndakubwiye bahora mwitwa chef ubu bose bamwitwa sheri abakobwa bose uziko bakorana. Mbikira Maria. Ivyo ne nizukuri. Aho rero ndi mukuru. Ndi mukuru kandi tuvuge bukebuke. Aha wona sanga ariko aranyumviriza kubera ubu niduhuza cyane. Oya. Yampindutse. Mama. Umbwize ukuri wewe. Urya rero umugabo wawe nukutaza makuru. Urya umugabo wawe. Najewe ndabibona. Aha mukuru. Niko ari kurigirisha ushaka kurinda kugira mvuga amajambo menshi. Abamabuja bubu sinzi ngene muziga mumeze umuntu aboneza babwira akantu muca mutwarira hejuru. Oya jewe untandukanye nabaje abandi bagora uziba hajya mu Kiswahili untandukanye nabaje. Uramaze kubona kaka piripiri ka bushara umwe usanga haje kwatukurije ibirogo arivyo. Oya nukuri wumva amahoro jewe mbwira. Nukuri sindakubesha umugabo wawe. Jewe narigeze no kubifatira umunsi umwe bari kumwe n'undi mudamu Ubosuru mama runini ukuri. Ukunda kwitandira agatandiro nk'uko kiwanje. Ugo nyene. Oya mana. Wamenya nuko yasanze no ngahashangwa je kumuraba ngo bavugana ivy'akazi kumbe. Oya sha. Ya ukweneraje nyene. Aho ndi mukuri. Basha makuru rero nayo. Jewe nabiboneye. Neza ku mategeko. Umviriza je ndakwinjiye. Uzoca umpamagara ndaguha nomero ziwanze uzoca umpamagara ubabonye. Akanimero kiwawe. Akanimero kiwawe ahubwo je nzogusanga gaha nyine muhira. Umbari ntwahava dusanga banengo dufate ubabonye ari uko bagomba basezerana. Mugari ku telefone wacu umpamagara nkacanza ndiruka nkabara. Nkamwibonera kuko jangeze ahantu nukurije mana. Urumva nta kindi kintu novuga ndagiye no kuryama. Jewe gira amahoro. Umunsi nabiboneye nzoza ndiruka nyene. Basha nzoza ndiruka. Uranezereje nukuri. Jewe kabisa jewe umuntu arinza mbwira ikintu nk'icyo. Arinza nyitura ivyo umugabo we bari karakora. Ndamubagukiriza kabisa basha. Jewe yo dirira ikina. Ukimbre bizogukoza mana. Nugutega siteka kandi nawe ngo muyafashe kandi. Oya nukuri sindakubesha. Muganje basha. Gira tu. Sasa najenza tindada mwemeze nzomwemeze umunsi umwe nta kunyo kumangirira ibintu biraha nzomwemeze sha umva umudamu afise ubwenge ni bene nabo nyene Sam boss uti ni sawa Sha. Watagase kwe? Yemo imisosi kwera urasuma kwera inkarya. Wanyoshye mito. Ego nanyo icayi, ngari umuceri. Nayakoronde befu wazana barampaye. Aho sha. Kuri uyumve nk'umwana mu rugo sivyo? Nukuri ko Imana je ngaha kweri mbonye ni ahantu mwamvanye. Nkaca mbona n'ubuzima ngahambaye. Ari hamwe monyiruka na boss. Ndabona yuko je nukuri nta hantu namwe mbona noshika. Ndaca mu bantu ngomba barambwira ngo hajya wahatiwe nukuri. Murafata neza kweri. Ubiza nakubwiye. Ntugeye n'ikibazo. Je sinshobora kukwirukana. Uravyumva? Gusa hari ijambo rimwe nashaka kutuvugana. Uravyumva? Je nashaka tuvugana ubuzima bwo ngaha muri ubu rugo sivyo? Kubera je ndabona umengo hari ibintu byo bitagenda neza ngaha mu rugo iwacu. Sinzi yuko nawe ubibona. Shaka rero umishuke wuguruke. Uravyumva? Wuguruke bishobotse n'agashahara. Je vraiment nditari kukakongera kuko mwana ukora neza. Twese kuba byibushe nyine shaka kugira ngo utagate nawe nyine wengi boss zose uri ugatuma ari umeze neza. Mba rero boss je ngora nifise igambo tizahetse ya panaro nayo kunyo yaratabutse koma nawe nuvyirabire arero ngiheze kweri gusa wambara nabi vraiment aka kanya zikaba zabaye ne boss kajya kazi nkora kugenda mu bihwa mu ntuzenya ngiye guca biga byatsi byinka wibaza byo ntibimara. Okay nta kibazo hanyuma rero
shaka umbwire niza ukungene ngaha mu ngo bimeze ko je ndabona umengo bigenda neza sinawe ko ari kubibona je bose je ku buzima bw'iwanje ngaha muri runo rugo sinobeshira mabo cyangwa arafata nabi ngo arantururika ngo aragira iki oya jewe ngaha muri runo rugo mbayeho neza nk'umwana wo mu nzu ingorane gusa narifise nizo nibyo byibyo bikambuti hamwe n'ipantaro n'uduhuzu two kwambara erekana je ndakiniye kubekwa ngiye mu barabara bakavuga ati naryohewe igusi ingorane jembo na bosi cengira ndayikubwire n'ubuguma winumagaza nawe ndazi hariya nawe urafise amage ari urugabo minsi yose gwamagwaje nga wimburuco ufise indevu ubwa mbere mukuza gwaraje yaruraba mukubugira kabiri basize no kubise mabo cya kugisusu rero urarabura uharabire urugabo nyene gw'indevu gw'imburujwa nko ndakubwiye uharabire uraze we kumemba gashahara gakwiye umviza ndakubwira sivyo shaka ubu umukozi mwiza ugende gahoro kuri iyo nkuru sivyo ugomba ugenda uperereza bukebuke aje uwo muntu ni wabona neza barinjiye mu nzu ucubimenyesha bose akaba narifise aga telefone message chapu na haraka kubera bose ndagutera inkuru nta musi rudasiba ngaha wowe ukira kuva ngaho ugaponyoka nawe uza wumva adodo ukira kuva ngaha ubu rero ho kwinje kuza ngaha mengo ni muhira umviza rero kinashana kubwiye aga telefone ngoma cyenda kakugurira kima buto kamwe bafyonda bavyumva ndakakugurira wewe urinze ubona neza baraje bose ntubona ukakangurira naho buno muhusi ndazi neza nko mu minota 45 washitse ku kazi uzobona gikubise ku rugi je nanje kubera mabuze yavuze ati uyo ntawe nuwo mu nzu ngo murasana je navuze ati ntangora none ni kumureka nyina kindi je ndagira ngo urabizi sha yo kuvuga umpaye igishasha iyo nkuru nishasha kuri je oho kandi rero gusa zisakute oya urakoza ahubwo hama rero ngo nakubwirereye kubera ivyo ndagushiye ko bitano kumushahara shaka kugira ngo uravyumva shaka kugira ngo neje ubonye ikintu kiragenda neza ngaha ubimbiye uravyumva kuri ko nene ko dukora asante boss iyo diri we uno munsi cyari hirya yejo tuzoba twafashe imbere Nituzahara data, nituzahara utatushuye. Hodi. Karibu. Nakumvise reka nungurure. Ese basha, ingufure ziri seriye. Usagaza. Usigaye witaha mengo ni wawe. Nditasha nyine. Kandi wa mugabo ndagutera inkuru. Uyicunge. Je naricunze ngaha. Haje ni nkumuhira. Mbema boja wawe ngaha. Ari ngaha mugabo. Rindira gafumba kazokwaka. Ibana mu mpamagare kabisa ntavyo kazofumba heje. Je ndo ngaha umugabo we n'umugenzi, nabene n'umugenzi, je niziye kwirabira. Patro wiwe. Mabuja. Ndetse nawe kuzisemerera nibiki none wambonye kweli. Tena nakubonye nyine nega we.
Ubona nagake ntuzi ko je niriko hajya kwiprota. Ubu naho ushakishe. Hari umuntu yaje kukurondera urazi ko ari wambujije gusinzo kubwira. Gusa ibyo sindabikunda naho biruko urabona ko nari nibereye mu kroni nicanira muga nawe urumva ingene usanzwe usaduru. Oya mabuja ni wawe ndi wa mbere. Ubuhe. Nta mugabo wabonye akubitano. Muga nawe uzava ndendereza ndakumva. Ntuzombeshere. Asinzosubira kuvuga ivyo nabonye. Ivyo si vyiza kandi nama nakubwira. Kandi mubwira je karibu. Mubwira. Odi ni sawa kabisa. Ndakubona kwe. Basi. Wari duhetse. Yo abana umuntu yapatiwe n'akazi nyene bituma akazi kaba keshi ntabonekana nyene mugabo agatima koko kari navuga ati umwanya wari wose. Je nari nzigiheruka ngaho shangu narakubabaje nyene nageragezwa kweli. Asha ujya munsi kweli. No kuri prema warankuri ikintu ebana. Mu buzima ntazopana n'ibindi mugabo. Yakwigirisha mbese kutaci ugaruka kundaba none. Hajane je nagiye nababaye ndavuga ngize ariko je nzote basubireyo. Najyari nyene sheri yaragiye ku kazi cyamvuga cekaniye kurenda mwandikire vye mapere. Kora message no hava nsanga yaragishije bya bindi data ngo aca bibona ngo nandikiye umuntu narakwandikiye vye mapere nta nuko wansubije. Je narayibonye. Ibanya navuga ati uyu mudamu akeneye kundendeza nk'ubwa mbere nagiye akansumura akanshira hariya ku ruhande. Je burya wanda kubiyuje ngaha. Ndaryoherwa nyene kubera burya je shiri burya nta kiyaga kunda kumpa. Niyaramutse tutera inkuru wambwivye akazi vyiwe nyene ntibindyohera. Se nakubwiye none. Je nakubwiye ati ujya mugabo wawe nta mwanya kuronkera. Mugabo jewe umwanya wari wose. Nzokama turi kumwe nyene ebana ndagukorakora nyene oya nyene z'amakinga nibi bintu ntubikoroka reka mara ndamutume ico nico yamba cyanyumvise oya ntavyo yumvise oya yari yasohotse hariya hanze. Zamu Sabwe mabuja mbona gutume narengutse sa Koma ndagutume. Hey. Hiyo kukaboti yike. Kuzana iki mabuja? Isa nyene shakugende. Kubera haiki nari nkene nene wabonye ko ariko ndacana imbabura. Nabonye. Burya nasanze nibagiye impuzu y'isukari. Shere kubira za gushika mu cyayi kugoro. Aragukunda nyene. Sa mabuja. Chupa. None tugomba tugire gute we nawe aratambiwe. Nyuma zamusa. Ibana wowe ugenda hariya mu nze hariya. Ubura kubita umuzunguruko ye urabe n'intuze n'agatatu. Ucuraba uce uburi intuze y'umupango hariya. Ube ibyo wawe akazi kiwawe. Hakaza umuntu aza gukorera. Sivyo none? Ntangorane. Ntangorane. Aba boss mwebwe genda bakunda. Nuko nyene Chata. Ibana nuko nyene kabisa we tugenda. Support hari aho nitayari iragira gukorera umuti. Ibana hama mabuja. Ugo rugabo misi yose ruje ruza ruvuga yuko ruje kuraba mabuja. Anyine rumuronderera akavubu. Sha. Nubwo bantumye ngo ngende kwisoko ngo kuzana ikibasorera n'ubwagwa n'ubuyoga. Je ntawe yoga nkorera data bujamereza amahera kwiye. Sha. Reka ndabatinge ndabeho biherera. Nziza rero ubona ko yagiye kandi nashira ari ku kazi. Cyo tugende. Kandi ntaza vuba. Oya. Rero yagira no mu nzu. Asha urakoze kabisa. Wotinya cyane ni zamu kuko shiri wewe yagiye. Zamu ko twamuhungitse wewe ndazi ko adashobora kuza ubunyene. Ibana rasha. Mugabo wa kanisa rya mahano heza. Ko. Heza n'amanda hiryama na wumva hari aha imisoso hiryama na wenyene zito hari je nyene no navuye ku kazi ku mashini muri sala ibara aha rero jewe mu misi ugiye kumbona keshi kabaho ndati na urazishira kindi shingene yambwira ati nyene ho nzoba ndi ntazobara jewe rero sibigerevyo byasheri wawe oya kabisa abagabo nuko muvuye oya nukuwe kanumviza amenda kubwira mutumere nk'abagabo babonye nk'umuntu bakuranye ibanga arenganye ngujye mugore wa naka ngujye ndamuzi oya bajya n'abagabo burya n'ubugabo bwita ubugabo jewe ndumugabo yihe nukuri prema kabisa jewe ibyo bintu sinuze byo genda umuntu ngo wowe ngiriye nabi nukuri ugiye kunyararaza naho ivyo bintu atabinkorera ndamukunda
wakurya ntagukunda yaba yagukunda baguhereza umwanya nyine aguma yitwaza akazi nyine ibintu byinshi nyine jewe umubiri wanje ntabubona ko ukeneye kumukeneye ahubwo reka nibaze nyine umuntu yashobora ngo cyakona haraka hanyuma kugira ngo ujya muzamu kuza rusanga arashyuye amaso hanyuma yose ubona ati nawe mukunyaruka rero ujya muzamu genda bibona oya utanguye gufuha ndiko namuraba natanguye gufuha n'ufuro urabesha iba aranfuhira sana oya ndabibona genda bibona oya je nibaza ko ari nk'ubucupa udesheri wanje amuha ivyo ndashika kandi urazi uca gusanga na sheri wawe yabimubwiye mugabo ntacyo zokubwira kubera abimenye hono bango niwe nakubwira tugire ngoga kugira atamaze kuza twahejeje basa dusanga hanze twicariye hamwe tani ngorane si ko bangutse none ko bangutse bangutse Mbona wangu hapo sana hivi. Mbona kutenga hivi nga. Hane uji. Nyine tuhoro ukumuza kwe. Imisi yose ciwe. Jena ntayo ntabo bacagezaho. Jewe ntizoko imisi yose ciwe. Abuja. Abe. Yabi ni teso wanuma navyibagiye. Ndeka nzenda abe. Mbera mushenga ho kumbabura ndaje. Sama nakwe. Imisi yose irani. Ashoboka. N'umutana nakora nakakora. Kiba cyamaze kubuza. Ariko mukobwa ndakubaza igihe duhuye turi kumwe n'umugabo wanje kumengo wamubonye shambona uraryohewe neza uraryohe mukumuramutsa naho wamengo uhakwa kwigera ijuru byari biki wapishaje namwe kumukijeho umuntu yasanzwe nk'abandi tu nagomba ndaguheka soko umvirize ndakubwire ubonye turi kumwe n'umugabo wanje uzotubisa nka kurya ubishije imodoka wavyumvise hama nakubazwe mugabo niki uvuze niki numwami wanje kandi ndakwihanije mukongo ndakwihanije ari nta hamwe twosubira guhura nkabona uri kuri atwenga umuramutsa je uzomenya uwo ndiwe uzomenya ko ndi mukaheze kiyeri wa nyawe muza kwipakiza urya arafise uwiwe buraka kwipakiza kuyuzuye nani subiriye mu kumugabo wanje umurabe nkuko buri kura urabona ubonye imodoka uzotubisire kujya nyene yati mugabo ahubwo ntuwisonera turashobora kugira umugabo urasaba no kumucisha mu kanwa kizire Zamu Bosi, sabwe. ingwahano ni gute Ni sawa bosi. tubona kariya gatebe uze wicare hano ndakubwira none bimeze gute Si kweli fesi ndasima kweli. usura ngo yihamagara kwi umuntu agasemerera nk'ukase ubu ni mudukino Bosi hariya urabona hariya hepfo ibimoto biguma bica hariya kwibarabara y'imena n'amata. ahubwo ntosanga hari agakorwa mugendana Bosi nta telefone fesi no kinaka. mbiza nabwira niba hari ikintu kigoyereye no kuzana umukobwa mu rugo ndagufashe uzanye umukobwa kazoba gahetse oya nibasekeje tuhere sivyo hano uribuka uherutse ikintu twayaza urajya kuri porta Bosi nakubari ingorane fese bosi n'ibyo bari kumutwara kumufata. umviriza iyo si ngorane ufise
ico wasavye si si Bose nuko urakoze kandi tuzana mvuga ntabi wacu. Burya genda rabutse kungene tuze tuvugana. biza nakubwiye sivyo iyi telefone urana guhaye sindabaye bura ngo muvana nabi wanye kuko ari kurabivuga ariko ndaguhaye kugira ngo ukine diyi ukore mission neza Nukuri tennis yote nzoyikina mugabo bose. Ndumva yuko izohaba ibavamo ikintu cy'igitsita. umviriza nta gitsitaza kirimo sivyo turi kumwe Ku buzima bw'abandi bose. none sindaguhemba neza Cyane gose. amahera nakwemeye kukongera gushara ntariko Barayasize. impuzu sinazizanye ntiwazobona Nabibo. igambo cinzi iri Byose nabibo. ufise ingorane zayo Kubera mabuja yambaye hariya mu cyana kazana ngaha. Ashaka kwisaza bwa gukumva ngo Taiwan. umviriza Wani jenzi wavu. umviriza cyane naho yo gutahana edeyire nta burenganzira afite bwo gutaha kuko nitwamara kumufata neza tugacakirira bizogorana kugira ngo gira amanyama gute kandi ibyemezo byose tuzoba tubifise we gusa ico no guhanura kimwe telefone ngo ndagura ndashiyemo nimero yiwanje ya telefone kandi yanditse ku murongo w'iwanje uravyumva ni ukuvuga ikintu cyambere citondera kiraza kumuha nimero umugore wanje yiwawe ukoresha uzombwira uti iyi nimero rero sigwaje ni y'agakobwa kaguma kaza guheta ngaha kanshaka mugana nakangiye ati kugira rebe bikore ko kampeheta ko kace kaba karantiza telefone ati n'umurongo rero suwa kona ko nyene ni wanyina wako wako uravyo zo mukeza Keza gose nawe urabise imitwe kwi. Kandi ngaho tuzoba tumufatura. hanyuma rero iyi telefone umaze kubifise ukuvuga ni wabona uwo mugabaje ubwo nyene ninjiye mu nzu ukabona ati barinjiye message bacurubika kugira nanje ndo nk'umwanya wo kuza ndanyaruka ndabasanga nyene bari mu nzu tubafatire hamwe na hamwe Shiramo iyo nimero yiwawe bose. Najua banakuwa 3:11:14:10:95 3:11:14:10:95 Urumva rero bose jenga tuganire. Urabona ko unkoresha kandi byo nagusabye byose wabinkoreye. Ndagusabye mbere ibingi muri no rugendo jembe. Ngeza nakubwira ico ukwiye kumenya cyose jewe urazi kaje ndaguhema sivyo umugore urabona umunsi wari waguhema ko nakomeje ajya mahera warigeze ubona ndinda kumbwira ngo ndamwongeje umukozi mu bihe n'ibi je byose niko ndabigira ku mugambi kugira ngo turabe kwizo nkuru kurama ari izukuri mugabo wicume nkasanga ivyo bintu n'amanyanga mwana wa mama urasubira kugatuma Bose. Bose nukuri je ndiko ndabikubwira n'ubwenge bwiwanje n'amaso n'ivyo niboneye. Guhera kwa mbere kwa kabiri ndibaza nk'umuntu wasinze asiba mu kabiri avugisha nukuri sindiko ndakubese we nukuri kumpaye ino telefone ngira ndakwereka ngene bifata imbeba mu mutego mbiza rero tugabanya amajambo tugwiza ibikorwa sivyo kandi bijya ntituguma twandikisha amateka n'amakaramu hari ikintu kihari urakoze ku nkuru nkari mbega wari wowe hari n'impamvu woresha nk'imbeba canke iki kuri bwa guhera wari wampaye mu kwezi kwahe nari nagutse mu impene mbiza ndakubwiye wunkinira agakino gusa hanyuma ukabona idirira kunze kugera kubeye ko nzoshaka kugura agatavu k'inka ukorora shaka yuko ukora akazi rero nuko ndabishaka uravyumva ubu ngoma nkene fe yuko ngoma afata urugendo gusa niwe ndabibwiye nzomuhenda ubwo ngoma afata urugendo no gutekera nteke ngende hama ngiye ngo ndazuka zoshashuma kwa nyabuga ubonye ruje neza ukabona ati uraje mu marembo ukadodoka bugururira urureke mu muceka urangare rugende bingiye ucumubita akamesaje cenza hanyuma rero maze gushika nzona bareka banashima bisanzure hamwe nyine tubafasha neza ngo chaki ndabafasha urumva ko ntakizo bubizi ndabafashe basi wewe icyawe kizoba giteguye ukuri bose nukuri je ngoma ndagikore gikomanda Damu. sabwe Mbe uzi n'amakuru ikintu ndaguhamagara ngaha. byo namenye abibari Hano mbe ndakubaze ubayeho nabi ubayeho neza. nawe uje umuceri ndatwanga uzanya akayeri ugenda utampaye ko Sawa. hera banda kwereke n'ikindi rero
akanyama wararaye sifatwa nk'umukozi ngaha wo mu nzu gusa niyo wavuye urahazi nize kuvyibuka navyone hariya wankuye habi urazi ko nahora nirwa mu mayarara gutoragura utuma ivyo uravyibuka umva zamu ndakubwira nokuri mbwira ijambo nyamukuru nashaka kandi ico ndakubwira ucume ko atari ivyo byo kavyanka nzira kuzanye nyamba tayo wipanzo kujana n'imodoka ndagushikana none gamabuja ijambo wombwira nori hakana kwiye umfiriza ritobibanga ryajewe nawe iryo banga ni nyabakiga mabuja wa mugabo ukora wugurira usubiye ko waciye wigarukisha je ndazi ntajya wabigize ubibona caraciye wumvise erega nivyo nyene rega je mana ndago jewe ubusumuzamu nizaniye nazanye akazi mubanze unyumvirize nakumbirije birya bintu wabonye mvuye mu cyumba avuye mu cyumba aha muntu urabona igitambi yacabaye wagicana udashaka gusubira kububwena nk'ivubi ushire rijya jambo ngaho mu iki gitambi rigumeyo mabuja nukuri ndavye ahantu wankuye nukungene naribayeho ija birya bintu nabonye nukuri ko abyo novuga umwanya wose nsohotse kushitwenga uburyo hajya ntubu nico gituma maranda kubwirungurira ipapa zaheze nta n'ipantaro namba urabona ko nirirwa mu kabutura na ya pantaro yaratabutse ngaha ku muhatata na bya bintu zagambuti mpora ngendana ziga zose zaraheze ngiye muri bya byatsi guhayirira ya nka yiwawe urabona neza na neza yuko neza na neza ngena ndahonyera mu bibuye byinji rero kugira ndakubikira ibanga mabuja nyambika zamu amahera sikibazo urabizi ngaha urabizi na wa musi wampaye bitanu wumvise zo noneho narugero bose bafise mu mahera bijanye ahora mu mahera make kandi niryo nibanga wonuma uretse mahera rufise hajya mu mufuko ruza he yatimvye nabijya biyeri byose uhora ubonanwa sishira bayayampaye kandi nivyo bikibanga mbere nivyo nsavye zoca ndayamusaba ahubwo rero hari ikintu utazi misi yose rutotoye ntubona nikarisha rusigira inoti ya bitanu wumvise erega na urangirako oruzaga dibere yari yandiko dijwe rakafete akanyeri ndiko na urumva ndabona ngiye kumuraba ukacusiga yitwengera gatugashira mu ginyo bwa bundi nuko gusa wewe uje nakubwira bize yewe mabuja ngiye kugimbika muri runo rutagwe wanje nyene kugira kadakabandanye kabomboje kandi tunombe burya abantu bariko bararengana ngahabo vyumva ndiko ndaguca amahani umviriza rero zamu ego ibiyago bibe bike mugabo uzirikana ijambo ndakubwiye nizera nta n'inyoni nta n'urunyegeri rwavyumvise biri murinde muri jewe sawa we rero cusubira mu kazi kawe ndazi nino musi uraza kugaruka mu mwanya ndazi yambwiye ko aza kuza uza kutumenya ingero mucoresha we ko wasubira mu kazi kawe bashi cengira nje ku kazi ariko imbere yuko nje ku kazi hari jambo shaka kubwira abane ejo natashe ndushe biranananye n'ukuntu dushobora kuvugana kuyaga kuko urabona ubu bisigaye bingora ko tuyaga nawe kubera iki uburohe bw'akazi ico kene nshaka kubwira sinzi ngene uza kucakira turababaje oya mbere ni ikintu ciza wanashima kuri twebwe ku muryango wacu bo ndiko ntegura urugendo nshaka kuzoja hanze y'igihugu aho ni ryari no kuvuga umunsi sindawumenya gusa umenye yuko ivyangombwa vy'inzira ndabigejeje kure urashumva aha rero bituma urumva sinshaka gukora ikintu na kimwe ntakikubwiye kuko burya je ndagukunda na sinzi nuko gusa utabibona umwana w'ikeko ubwo umuvuga ngo umugabo wanje ngo ibiki ega nyine bigeshanga byashitse na jewe sindabizi gituma gusa uramara amazi urazi muri quartier yose aho nca uzamba wese kire umugore wiwe ngo aguma avuga yuko ngo asambana ngo ibiki oya frame ibyo nizo gufuha bikore mu ana hari ukuntu ubona umukobwa nkabona urashitse je nyene birangira getse basi ico rucumva uko sivyo je ngo ngiye ndiko ntegura urwo rugendo hanyuma ico womenyaco nihagira yuko ngenda nzobikubwira sawa nzobikubwira kandi uzonamperekeza bibaye ngombwa nyene ureka byakweye nzoguherekeza sawa rero
reka nje ku kazi wewe usigara uratunganya ivyo ngaha ko turasigaye basi haracari kare Ndatomboje kabisa n'ukungene wizanye. Uraze nakunda kwiyumvira. Nukuri vrema nakunda kwiyumvira. Kandi cyane. Yego kwe. ari nyene nakurondeye ndi mu nzira burya Shaburya kweje sanze ahubwo urankunda ijana kwijana. Nahora nibaza ngo uramera vrema. aha rero ntavyo wari uzire ko wigirisha nawe na Basha. Darafise ubwoba nibaza yuko nyene ari birwa rukundo rw'uruhehe. nizere rero ko umugore wawe atari hari Umugore wanje si hari sinze aho kagiye iyo. Uzibuze ko abagore bubu ari ibintu byo gukora gusa. Abantu badusaba badafise n'ubwenge. reka rero ndakubwira icari kinzanye Nego shashe ari wanje. Mkozi mbega ntari mu Oya si hari. sawa rero icari kinzanye ubaza ntigiye Mayi makuru. urumva yanje kukubwira ko shiri wanje azofata isafari ejo rero uzocuza tuzokwisanzura tuzogimara basi dufate Wa muzamu ntazoba byo muzamunda Jesse nakubwiye ko azoba yagiye ku mumuriro nzoba namushimira icuvuze nico kabisa kandi wabiteguye neza. yego nico shakinzanye kandi sintera Ijya muzamaragara ibakasha. sintera uno musi namusize muhira damu mudamu namusize muhira kuba ari ku munsi wa nyuma shiri wanje azogenda ejo yohava vyonona akatumenera ibangamo hewe sawa rero je ngomba ngende mugabo gasoko mpenda guhe ntabwo telefone ntuzoza Basha nanje kuko hari igihe woza ataragenda nzokurondera ariko mvuye kumuherekeza nanje telefone izoguma yuguruye ebana wowe nyene utandondeye sinzokurondera ko tubisezeranye. sawa ntuzotwarwa n'urukundo mucundondera ngo nashize kukurondera Reka nzoteza ku ebana nzokurindira mpaka nze gukora umuti. komera shira hare ngo ndagusezerere je vraiment ibisigaye ni kuri WhatsApp sivyo hanyuma je naze katangu uzokwiga gufata tuzoba turi kumwe nzoribura gute urumva Tuzoba turi kumwe. zamaze mariro ng'ibyo wahumara zamaze mariro zamu tena none kuvuze ngo sinzogira irungu wumva ushatse ku telefone sivyo sawa rero reka ngende sinsange umushoferi asize sivyo sawa ndazakubwira ni naba nzokumunzirikana sawa hanyuma ku kazi uzuragenda ubapeye bajya abantu sawa nzokumunzirikana sawa ni gute jene mahoro gusa warampevye sinzi impamvu au waciye ushumenga waciye utinya ubwo mubwire nawe kwaba mbundondera birandyoheye gusa hama gishasha rero nagomba ndakubwire we kaniniya jamu naramwihanije kandi nyene nawubura mucorera ukuntu nyene ikindi naco uje wisanzuye kubera sheri wanje hariho akagendo yafashe ubu nyene mvuye kumuherekeza size yuri imodoka karibu wisanze niwa ubu turi babiri gusa mu rupangu na jamu nyene nari namuhaye agakonji namurungitse muhira aze kundabira imirima karibu rero numva nshaka kuburampa akabizo rero gira twumve murakoze
Yewe rero musohoke wawe none mucamu kumidana ntimwahije sohoka kaba kabaye none mugire gute ese igisuma n'imirongo ine oya niwe nutuze ntugiye n'ikibazo ntugiye n'ikibazo rero nawe naho rero uti bimeze gute ngwiki ashimana kumbe cyaba je umpamagaye ngo ndinde je wande womfasha ukambi imbere basi womfasha ukambi imbere reka ndakubaza wowe wumvise yuko mfasha urugendo nkazogaruka vuba ushawiziza abandi bagabo mu nzu oya nyene basi je sindavyumva nuko nivyabaye urumva caciye gishika cinjira namubwiye ati ndaje ashobora yinjira muri sala hama carakura impuzu nawe uca wambara iyo kuryama iyi mpuzu ko nzu yambara curyamye wewe waciye yambara ubundi mugabo nkande we oya nyene byiki kigabo je sinzi nico kindonderako mfasha gato yohagarara ngaho shaka gusa muri couple nziza kwe ibereye gufana kwe ushaka warabonye umukinyi wo muri Real Madrid agenda gukina muri Manchester United hari ndakubwiye ngo wakoze umviza ndakubwiye oya burya kandi najamo je no mutako umwikomo wa mukobwa ndaguhamagaye wa mukobwa kuko ubona ko umushiri wawe kuko ibintu meje kubona n'uyu mutipe biragaragaza ko wowe wigita n'umugore wanje kuko izi nkuru je nari ndazifise depuis longtemps nari mfise inkuru yuko ugendana n'uwo muntu kandi ngo turakorana ku kazi ndabi akukaza konca inyuma ko uzi ko dukorana ku kazi nta soni jewe rero mbiza ndakubwiye turi kwiyumvira nta byaba okay basubiza ndakubwiye sivyo jewe kugira ndakorohereze kugira mwumva amahoro nyene mwisanzure nimujane hama bihe biheze Jesse ngirishe wawe kore kutumva oya buri hagutegeza ibintu abantu bakubwira nuko nta kintu na kimwe cyabana umviriza barira basi tubanze tubivuga womfasha basi ukamba imbere nukuri banze mbabarire fasha basi umfukamira cyane Imana je ndi Imana twaciyemo womfasha ukandekura ndiko mvuga buke buke aha no uvuga cyane ndekura fasha none ndagusigurire basi ubusucwa handi genda Murira ko mundo wowe untesha umwanya urabona ko nsambuye kubera wewe urabona ko ndamusabye ikigongo yase we nta n'ijambo narimo wigeze uvuga nawe ushumenye iyo ntwara habeje ndatwara wowe ushumenye iyo ntwara rero ntariho umenya ko tujana urabona ngene nasohotse nambaye urabona ko norengana hiyo kwibarabara nambaye uko gacha nimeze neza gute naho none kutavuze none gusa abagabo nyene muri bo nanje rero turambikana ntugenda nawe ku mugore wawe turajana uducunge twese oya turajana wewe oya kandi singa namba yuko uranyinyushumira ibintu umupira nya namba yuko umugabo oya je mpereze kubera kutigeze usaba ikigongo basi uvuga ati namahera wariye none uyo mugabo wawe nawe araturajana none gushobora konfise ninda yiwa sawa rero urashoboye kugirera uraje konfise ninda yiwawe kandi byose ndaza ariko arabyumva hogi tugende muhiri wawe washimye rero kuturonga ashobora abagore babiri hogi tugende ndi wawe oya reka ntaje naho ndakujana oya hariho ati ntawugirane ntaje mwibarabara ndi wahorumbwira gute uraje ko abagabo mufise amajamba sosa gusa gushaka gusambuza abantu ega nuko nyene nawe araturajana none ucufataga numusipe n'intuze n'umuhanda reka ntunki reka
iki wewe ushatse ko tuvyorosha turavyorosha ushatse ko tubigumisha turabigumisha weho girero tugende hare tupita he mpaki wawe ne wambira kuzonjana he oya guma gare kana muhamagara ndakusabira ikigopa kutegeza uvuga n'ijambo na rimwe je nabihe cyo kwenda tugende